Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 k'awꞈ February pa 2 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 8 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ tanˇ tuˬ hk'e tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la pa neˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ piˇ-oˆ. Liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, champion maˇ heˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ shehˆ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ shehˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ guiˇ kuiˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve hpehꞈ tawˆ la ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ naˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ shuiˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa g'a k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa Daˍviˆ ve yaˇ paˍ g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Daˍviˆ mawˇ la htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ pa taw, chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Yawˇ a shaꞈ i htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh cuˇ yiˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ la pa taw, cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a ve kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te leh le, bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve awˬ k'aw ji teˇ taw k'oˆ loˬ naˉ, oˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ca k'oˆ maˇ peuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ, awˬ k'aw ji daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a ciˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ leh, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw te keu leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, awˬ leh meuˇ shuiˉ maˇ daꞈ. Sawˉlaꞈmonˍ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ keuˆ laˬ naˍ maˇ shiˍ. Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ hpawˇ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ meh ve naˉ yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ chehˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a sheˍ dawˬ. Awˬ k'awˇ ji teˇ taw k'o chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ leh yawˇ hk'aw k'awꞈ peꞈ nyiˉ suh ve chi maˇ daꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ k'aw ji daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve chaw ceuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ k'aw ji daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ sha laꞈ mehˍ lo htaꞈ keu ve g'a hkanˍ ve chaw hk'awˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh uˉ peunˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ peuˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ peuˬ pa taw, aˬ moˍ k'o suh ve yoˬ. Ceˇ hkui yawˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, yawˇ ve co ha Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a jehˇ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ, awˬ leh meuˇ awˬ k'aw ji kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve awˬ k'aw ji maˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ daꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ jaˇ. Awˬ pa aˉ hk'aw g'a chehˇ ve, awˬ pa haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ pa feuˉ piˇ ve k'aˇ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, g'a veuꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'aw ji awˬ hkuiˉ puiˍ 13, 17 hk'awꞈ daꞈ leh, awˬ k'aw ji ve 13 hk'awꞈ maˇ daꞈ. Shu ceˬ g'a te ve shu mvuhˇ shu miˬ lo, shu hk'aiˉ piˇ ve, shu beu piˇ ve, shu htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve g'a hkanˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha teˇ k'o ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ pa taw daꞈ ve k'oˆ lo naˉ awˬ k'aw ji kaꞈ, awˬ leh meuˇ leuˉ leh k'awꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ yawˇ Hpaˍrawˇ awˬ hawˉ ve jawˇmawˇ lonˉ te tcuh leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ hpehꞈ ve. Ca Yoˇsehꞈ chi a shaꞈ 110 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ htaˇ, 17 hk'awꞈ leh awˬ pa geh, 17 hk'awꞈ leh awˬ pa geh chehˇ ve, 13 hk'awꞈ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, awˬ leh meuˇ ve 80 hk'awꞈ chi ve a, yawˇ jawˇmawˇ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ g'a te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ awˬ k'aw ji kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve pa taw, Moˉseˍ Aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw chehˇ k'o yawˇ k'ai, Moˉseˍ hk'awꞈ k'ai k'o hk'awꞈ k'ai, Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la ve, shu ceˬ shu hpfuhˇ teˇ kuiˬ hk'aw tawˆ la ve Yawˇshuˆ chi Moˉseˍ awˬ paˇ lo chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te ve teˇ taw, awˬ k'aw ji teˇ taw k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va pa taw G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e, nawˬ hk'a naˆ keuˇ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve ka tiꞈ htaꞈ g'a leh Yawˇshuˆ chi daꞈ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw moˍ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yawˇshuˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ suh la paˇ neˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ, awˬ k'aw ji daꞈ, awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ, awˬ k'aw ji daꞈ, awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ ve cawˬ ve hk'e le. A yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ taw chi awˬ htoꞈ ma law le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ taw yoˬ law. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve le. Chi beuꞈ lehˬ, tanˇ tuˬ k'e tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, Pawˇluꞈ yawˇ g'a suh laˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ maw maw k'o yawˇ htaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ yoˬ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chi htawnˍ hk'aw loꞈ-e ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ naˉ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve. Maˇ maw k'o yawˇ suh laˇ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Hk'a te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te peuˬ k'oˆ ve, chi beuꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ suh laˇ k'o, G'uiˬsha geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ceˇ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ, peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ ceh tiˉ g'a tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'a yonˍ leh nyi ma hk'a yeˬ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa e geh lo uiˍ la leh cuˇ yiˍ g'a ca ve pa taw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ lo. Awˬ k'awˉ ji teˇ taw lehˬ maˇ daꞈ. Yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, hpeh tiˇ ve, te luˬ ve, maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ taw lehˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ hk'a te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ shu hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ, awˬ leh meuˇ shu g'uˇ suhˍ gaˬ ve k'o lehˬ, naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ naꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ caˉ daꞈ. Teˇ naꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ ve teˇ ceuˬ chaw naˍ baꞈ teˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ tuˬ loˍ ve k'o, chi awˬ leh ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, oˇ ve htaꞈ taˍ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui g'a taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chi teˇ hkui, nawˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te sheˍ k'o, chi teˇ hkui haˉ te loˬ k'oˆ ve, chi teˇ hkui haˉ taˍ loˬ, chi teˇ hkui maˇ te k'o leh ve, awˬ lawn k'o hehˉ paˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ti tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ pon laˬ ve 20 hk'awꞈ htaˇ ceˇ. Ponˬ yaꞈ htaˇ 20 hk'awꞈ nawˬ te-a k'o, chi teˇ hkui aˉ g'uiˬ ha hawˇ nawˬ g'a chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ shiˍ g'a shaˉ caˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ti tuˬ awˬ pon nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve, a hkaw-anˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui nawˬ te-a k'o, nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ, nawˬ g'a awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ chi hehˉ paˍ chaw mawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, Martin Luther k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi nyiˇ nyi tiˉ cawˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi leh oˇ ve teˇ nyi k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi k'oˆ chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ nyi. Yaꞈ nyi daꞈ k'o, oˇ ve teˇ nyi hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ nyi k'oˆ chaw ngaˬ hui suh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ nyi. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve chaw a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 k'o, Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ chehˇ k'o, awˬ peˍ hk'a peuˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ te laˇ ve haꞈ yuˬ. Aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi suhˉ piˇ-oˬ, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ suhˉ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ pa taw, aˉ nyi aꞈ kehˉ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ piˇ-oˬ. Shawˉ pawˍ k'o teˇ hkawˇ k'awꞈ kaˇ k'o, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ piˇ-oˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ neˇ la piˇ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ ve chaw yaꞈ nyi yoˬ le. Teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ nawˬ ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ loˬ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ loˬ. Liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ teꞈ loˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ te-oˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ nyi chi yaꞈ nyi k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ laˇ-oˬ. Chi teˇ hkui yoˬ, chi teˇ hkui, chi teˇ hkui haꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ taˍ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ liˇ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ yonˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ kanˉ te yeˬ piˇ. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ ka tiꞈ yeˬ piˇ, teˇ hkui teˇ kaꞈ pawˆ nehˉ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ chaw k'o taˍ ku naˉ, oˇ pawˆ hpehꞈ sha laˇ k'o oˇ pawˆ ca pawˆ ve, chaw pawˆ hpehꞈ sha laˇ k'o chaw pawˆ ca pawˆ ve, tuꞈ hkanˍ htaˇ k'o maˇ heˆ hk'e te chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hk'aˬ ma haꞈ k'a haꞈ ve awˬ hk'aw lo vaˇ k'ai. Oˇ sha ve chaw geh taˇ ca pawˆ nehˉ. Chaw pawˆ nehˉ oˇ pawˆ nehˉ te k'o leh meuˇ gaˬ awˬ pawˆ nehˉ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a ve hpehꞈ la ve, ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve hpeuꞈ maˍ leh nyiˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ heˆ k'o suh htaˇ hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, co ha te ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma g'a haˍ g'awˇ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˉ leh, awˬ leh meuˇ k'o Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw hpehꞈ keu laˇ leh, tiˉ pehˍ ha yoˬ te laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la pa neˇ peuˬ. Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ g'a ve law. Chi pa taw ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hui, Shaˍdraˆ hui, Meˍshaˆ hui, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, shu mvuhˇ shi mvuhˇ lo g'a gaˬ kaꞈ, a seˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Seˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ hpfuhˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ-a kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve maˇ shiˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ-a ve hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ geh ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ shuˉ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hpu shi ca leh nawˬ leh meuˇ taˇ shuˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh chaw chi ma k'awˇ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te nawˬ ve awˬ yanˇ ve awˬ leh meuˇ htaꞈ peuˬ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ sheˉ lai jaˇ tuˬ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ tuˬ nawˬ aꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aw k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ leh chaw yaˇ nawˬ aꞈ dawˇ cawˇ leh chaw yaˇ nawˬ aꞈ maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon k'o, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ nawˬ g'a te piˇ tuˬ, g'a ga piˇ tuˬ ve law. Ca lo ngaˬ hui te htaˇ a shu yawˇ te gaˇ ve taˇ te, chaw chi ma loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh yawˇ hui hpehꞈ g'a ve, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ g'a ve hk'e te piˇ leh, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chaw maˇ dawˇ leuˇ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a k'oˆ, chi chi hkui jawˇmawˇ ve awˬ pa naˉ, bon laˬ htaˇ suh peuˬ ve jawˇmawˇ le, Bhumibol Adulyadej, Bhumibol Adulyadej. Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ jaˇ le, yawˇ taꞈ uiˍ jaˇ, yawˆ yan jaˇ, maˇ leuˉ ceh hk'e daꞈ ve jawˇmawˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, India mvuhˇmiˬ yoˬ law k'o kaꞈ, Islam oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve, taˍmaˍdaˆ naˉ president hpehꞈ ve Abdul Kalam, Abdul Kalam kaꞈ, India chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve. Hindu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ India chaw teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ chehˇ ve Mahatma Gandhi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Uruguay, Uruguay tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ ve taˍmaˍdaˆ, maˇ hkawˇ k'o taˍmaˍdaˆ naˉ president lonˉ te taˉ ve Jose Mujica le, Jose Mujica awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ te aˉ leh k'oꞈ e ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ te ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve president lehˬ, Uruguay ve taˍmaˍdaˆ hpehꞈ ve Jose Mujica hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, shu maˇ dawˇ leuˇ ve, shu kehˇ ve, shu sheˉ lai ve hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Haˆ suh kaꞈ daꞈ, haˆ peu-eˬ kaꞈ daꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ nyi chi nyi deˇ ve g'a hkanˍ ve, hk'aˬ nyi chi nyi hkeu ve g'a hkanˍ ve, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ shu hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ leh, Paw sha jaˇ ve teh kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e ceh kaꞈ shu awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ aꞈ cuˇ leh hpu shi cawˬ ve aꞈ cuˇ leh, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh shu htaꞈ maˇ ga piˇ leh hkeunˍ ve ngaˇ ve chaw teˇ hpaˍ suh laˇ k'o, cawˇ a, cawˇ a k'o, chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aꞈ shu cawˇ a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ gaˇ laˇ. Po htoˇ ve maˇ suh cawˇ sheˍ ve k'oˆ ve, suh oˬ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ a lo dawˇ nawˇ jaˇ chehˇ sheˍ. Shu kehˇ lawꞈ lawꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ ve k'o, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ hk'a gaˬ nawˬ loꞈ e leh ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tcuh gaˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ daꞈ piˇ a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ nyi daꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o kaꞈ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ te laˇ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh, chaw chi ma k'awˇ ma awˬ pon yawˇ kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw suh kaꞈ awˬ meh taˇ suh piˇ naˉ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o le. Laˇ suh k'o awˬ guiˬ k'oˆ teh taˍ ve ce, chaw suh k'o awˬ meh teh taˍ ve ce, daꞈ ve awˬ meh laˇ, haiˬ ve awˬ meh laˇ, shu leuˇ baiˬ tuˬ ve awˬ meh laˇ, shu dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve awˬ meh laˇ, chi ve tiˉ k'o ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ yaˇ awˬ k'awꞈ la k'oˆ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ca kuˬ hk'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a g'aꞈ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve shiˍ uˉ tcuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ le le cawˬ taˍ peuˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ gaˬ laˇ sheˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ nyi daꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve law. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ lehˬ, shawˉ pawˍ maˇ heˆ, hpaꞈ nyi maˇ heˆ, chi teˇ hkui yoˬ. Yaꞈ nyi yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ ve aꞈ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e te leh k'ai taˉ peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te htaˇ kaꞈ te cawˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw maˍ g'a sheˆ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ bon daꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le g'aꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. awˬ jawˬ awˬ hawˉ teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, cawˬ daꞈ cawˬ kehˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, Caˇ paˍ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ. Oˇ hpaˇ maˇ leh jaˇ leh, a tuˬ uiˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, a ma ha leh tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˍ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve ceh kuiˬ hk'aw lo, ha leh a k'a hpu tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a k'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, k'a maˇ ha leh tuˬ le. Nawˬ ve k'aw jaw teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meh uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ daꞈ chaw geh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, Caˇ paˍ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ. Oˇ hk'aˇ maˇ leh jaˇ le, a tuˬ uiˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, k'a maˇ ha leh tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˍ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve ceh kuiˬ hk'aw lo, ha leh a k'a hpu tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a k'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, k'a maˇ ha leh tuˬ le. Nawˬ ve k'aw jaw teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meh uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ daꞈ chaw geh k'a muiˬ chiˇ mvuh